upagani kweli. Kwa yale yote Mungu ametenda mwaka huu kwetu ni ishara tosha kujikuta ningali mzima kati ya wazima. Ni wangapi wameaga dunia, ni wangapi wameporomoka, kutazeka wachache, wengi wanakufa ni wangali vijana, kulala na kuamka, ni kwa neema, kwenda na kurudia, ni kwa neema, kuanza mwaka na kuumaliza, ni Mungu tu. Wangapi walilala lakini hawakuamka, wangapi walianza mwaka lakini hawakumaliza. Tunaishi kwa neema yake Mungu. Ni Mungu, ni Mungu ni Mungu, ni Mungu tu, ni Mungu, ni Mungu tu, ni Mungu. Mwaka unapita, wengine unakuja, na siku tulizoandaliwa na Mungu nazo zapunguka. Wamoja wanazaliwa na mwaka na wengine wanakufa na mwaka, hatuongezage miaka, tunapunguza miaka, hatuongezake miaka, tunapunguza miaka. miaka tunayoishi inahesabiwa 17, wala ukiwa na nguvu 18, na yote ni ya shida. Oh mon frère, maisha ni fumbo, hakuna mwana jua ya kesho. Kumbuka Muumba wako wakati ukingali mzima, kwa sababu haujui siku wala saa ambao kifo inaweza kukujia. Ukitawanyika, Mungu umetushindia. Katika magonjwa, Mungu umetuponesha. Katika shida nyingi